Hai Mams, kali ini Dapur Mama Alvin akan membuat ide jualan yang cocok banget untuk dijadikan isian snack box. Oke, ini bahan-bahannya sudah saya siapkan. Oke, kita akan langsung aja ke proses pembuatannya ya Mams. Tonton video ini sampai selesai. Nah, untuk ide jualan ini berbahan dari roti tawar ya Mams. Dan ini saya juga menggunakan tepung panir. Oke, langsung aja ke pembuatannya. Nah, ini saya siapkan wajan dan saya kasih juga tepung terigu sebanyak 120 gram dan gula sebanyak 6 sendok makan dan garam 1/4 sendok teh dan 1 saset santan instan. Satu butir kuning telur. Oke, selanjutnya 30 gram susu kental manis. Dan selanjutnya saya tambahkan air 300 ml. Ini saya masukkan secara bertahap ya Mam, sambil diaduk-aduk. Dan ini akan saya aduk-aduk sampai semua bahan tercampur rata. Nah, teksturnya seperti ini ya Mam. Selanjutnya akan saya tambahkan pewarna makanan berwarna hijau atau pasta pandan juga bisa ya Mam. Nah, ini akan saya aduk-aduk sampai tercampur. Oke, selanjutnya ini akan saya masak di atas kompor. Dan ini harus diaduk-aduk ya Mam, supaya nanti hasilnya itu bagus dan juga tidak gosong di bawahnya. Nah, ini dia hasilnya setelah saya masak sekitar lebih kurangnya 10 menit. Nah, ini harus tetap diaduk ya Mam, pastikan sampai benar-benar airnya menyusut. Oke, selanjutnya saya tambahkan margarin sebanyak 1 sendok makan. Nah, ini akan saya aduk-aduk sampai adonan menjadi kalis. Nah, ini adonan sudah mulai kalis. Oke, selanjutnya akan saya diamkan sebentar. Nah, menanti adonan dingin, saya akan langsung aja siapkan roti tawar dan potong setiap sisi dari roti tawar tersebut ya Mam. Oke, selanjutnya pipihkan roti tawar menggunakan rolling pin. Lakukan seperti ini ya Mam sampai semua roti habis. Oke, selanjutnya ambil sebagian selai pandan dan diletak di atas roti. Ratakan seperti ini ya Mam. Oke, selanjutnya ini akan saya gulung. Nah, lakukan seperti ini ya Mam sampai semua roti habis. Nah, ini ya Mam, semuanya setelah saya gulung.
Oke, selanjutnya saya akan buat adonan basah menggunakan tepung terigu sebanyak 8 sendok makan. Selanjutnya akan saya tambahkan air secukupnya ya, Mam. Nah, ini saya tambahkan air sambil diaduk-aduk ya, Mam, supaya tidak terlalu kebanyakan airnya. Nah, ini adonan basahnya sudah jadi. Selanjutnya, roti yang telah digulung tadi saya masukkan ke adonan basah. Nah, ini akan saya masukkan ke tepung panir. Selanjutnya akan saya tutupi semua permukaan roti. Nah, ini ditutupi dengan tepung panir sambil ditekan-tekan ya, Mam, supaya semua permukaan tuh benar-benar tertutup dengan tepung panir. Nah, ini dia hasilnya. Lakukan hal yang sama sampai semua rotinya habis ya, Mam. Nah, ini juga bisa di frozen ya, Mam. Ini tahan sampai lebih kurangnya selama seminggu. Oke, selanjutnya sebagiannya akan saya goreng ya, Mam. Oke, selanjutnya tahap menggoreng ya, Mam. Ini sudah saya panaskan minyaknya dan akan saya goreng. Nah, ini juga jangan lupa dibolak-balik ya, Mam, supaya matangnya itu merata. Oke, selanjutnya ini akan saya angkat dan saya tiriskan. Nah, selanjutnya ini akan saya bagi dua. Ini hasilnya. Oke, sampai di sini dulu dan jangan lupa like dan juga subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.